Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam nagpailingad itinagan nga Edmond at Tagala Union. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Cristel Telan iti Jordan. All to good addicts here in Hong Kong from Lovely Rose. Happy birthday kaniba Des Baawa di Macau from your body here in Hong Kong. Happy birthday kanikabsat ko Marlene Padilla from Virgie Padilla iti Italy. Paparante kan Mama Merly from Bims Bimbo iti Bangkok. Makablaawan pa ni Mamang Letlet kan Bernas Aison family di Tatokok, Palamis, Alaminos, Pangasinan from Yumi Channel. Ni Manong ko Tomas deneng kan Ipag Gina kan ti ayatan mi unay nga inami anisyon deneng di Talanig, Solano, Cagayan from Marilyn Tikag ti Singapore. Goldwyn Guaves, Laika Aaron, Kathy Kantatang Samuel, Inang Connie Limos from Zenel Limos Guaves. Kadagiti ipag ko ani Hilda Limbawan Palatao kan Eileen Sanchez Palatao iti Saudi kan Kuwait from Pretty Mary Palatao. Shout out kani Abi Doliente iti Kuwait. Madeline Cariaga Tabuyo, Dalen Chadeline, Charlene kan Joshua Lopez, kan happy birthday Francisco Lopez. Makablaawan pa iti Timbresa family from Ariel Timbresa. Bare family ng runa ni Marilyn Bare from Mary Ann Bare.
Anak ko ada Jake, Mark, and Princess from Bell, Agamata. Naragsa ka pa nagdengeg ni Mama Donna Pascua Nivera from Junilin Nivera. Happy birthday Shane ti Taiwan. Kastama ti Bigo Group Badrang, baby ko dita Singapore, Norm, Ira, Joan, Kabiv, Compliment, Rocky dita Saudi, Ken Rose dito'y Hong Kong from Francine Dayagon. Friends ko dito'y Hong Kong kan amin nga agdengdengeg from Rowelyn Corpus. Dagiti padak a driver dito'y RC Company, especially da Pedro Claramo alias Bonton, ken dagito'y pahinantek, isu da Dindo La Cuesta, Tinong Lopez, Erning La Cuesta. It's me, WPA. Shout out pa iti Prestosa Sabado ken Garcia family from Juliet Bartolome iti Qatar. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Edmond. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Edmond. Naasumak nga agdengag iti drama manang nang runa no addaak ijay talon nga agububra. May saak kadagiti nalaos ang nagladingit, idisaanan amang nga gandagiti drama aparpartuaton ti Salang Productions iti radyo. Ngam napunas day ta aladingit, idinasarakak to YouTube channel yo. Kastamatan dagiti kakadwayo, nang runa ket pagaayat ko a drama ti ipatpatangatang yo. No nagbainak idi anang ipatulod iti padas ko, idi mang manggagan paylaang daytoy a drama iti radyo, diako nagduado anang ipatulod iti pakasarita ak ita. Barang mapili a maidrama, kantap no makaibati iti adal, kadagiti naayat a dumdungeg iti daytoy a programa. Kaya't kumati agabrod ko mamanang, ngam nadidigraak, tajay damo a nagaplayak ket peke gayam. Iso adjakon inulit pa'y tinagaplay. Adano biyak manang, nagamamu kami laang babaan iti internet. Agtrab-trabaho ijay Macau ni Girly. Rugyak nga rod ti agsalaysay, ididandanin agawid, tapno agbakasyon ni Girly. Kunak man no agbakasyonan day ta ibagbagam anobiam Edmond. Una nang, umadanin ti panagbakasyon na. Kamaw dyanan na, agkita kami mitlaangan iti personal. Diyak man amo kada kayo. Tauray saan kayo pa yan nagkita iti personal kat maadaan kayo iti relasyon. Talaga kasta itan nanang. Agkit-kita kami mat nag-video call kami. Ta kasta dalangin ti asidag. Wen ngam kasano ama-am-amom ngay analaeng no ijay laeng ti pagtungtungtungan yaw. Anya ti amom no damot asawa na, wano sina iti asawa. Da kayo kit dimot nanang. Balasang ni Girly. Ket amuna amin ti may papan kanyak. Kasta akmat kan kwa na. Anya kumangay tinaskan ama-amwan na kan kakatawan mat. Talaga mo't abaruka kan awan nubiam. Ketuan mat nanang. Ay na, sigurado laang day ta sinarak mo anak ko. Mga no iti kabayag nga awan nubiam kat makasarak kan tukit di iti saan nga umnaw. Di kay kadagdanag nanang. Am mo kunay ni Girly. Anak ko. May banyo. Apaman na sumangpot ni Girly. Iyam amo kadagos kada kayo nanang. Sigurado ang magustuhan nyo ni Girly.
Kumusta nga iti biyahim, girlie? Ay na, nakaragrag sakak ta nagkita tamot lang iti personal. Uray siyak, naragsakak mo ta nagkita tan iti personal. Nagtaar ka gayam iti personal. Ngam, pudnumot lang at amin dagiti imbagbagam kanyak may papan iti kinataom. Awan ti inlimod ko kon ka, girlie. Pudno amin niya imbagak. Agyaman na karod no kasta, Edmond. Katapnot at dapay ang mamati ka na pudnoak. Yamamukan ka ni nanang. Kinapudno na. Inururay na mati idadatang mo. Kasta ka di? Ay, nakababain samot, Edmond. Anya ko mati pagbainam. Nasingpot ti inak. Siguradong agkatunusan kayo. Sapay la ko mga rod ta magustuhan naktiinam, Edmond. Apay kit din na saan? Anya ngay. Umanugot ka sumurot kanya kay balay? Sige. No day tati kayat mo, Edmond. Nanang, ni girlie, kaayan ayat ko. Ay, naimbag amalam yun, Nana. Ay, kastamot kan kabalasang kaw. Naimbag man, tada kapasyar ka dito'y nano mo apagtaengan, May. Kasangsangpot ni girlie di na minsan nga aldaw, nanang. Pudno day ta, Nana. Inawis nakmat dito'y ni Edmond. Tapno mamaam mo kayo. Ay, aginggat ka ano nga iti bakasyon mo balasang kaw. Agsubliak tumot lang iji Macau kalpasan ti 2 bulan, Nana. Ay, napaot mo't garod ti bakasyon mo balasang kaw. Saan nga min na nakabakasyon iti pandemic, nanang? Isa medyo nabayag basit ti bakasyon na. Ay, nasaya at ano kasta. Ay, maala, agsarsarita kayo pa idita. Tainak mangisagana iti merienda. Agyamanak, Nana. Anya nga, girlie. Magustuhan ka di mo't lang dito lugar, me. Unay-unay, Edmond. Nagpintas dito'y. Mapukaw ti stress. Nagsasaya at pa'y dagiti tattao dito'y. Nangruna ni nanang mo. No kayat mo. Bayat nga da ka pa lang dito Pilipinas. Dagbakasyon ka pa dito ayan, me. Iti kasta, agkadwata mo't iti medyo mabayag. Sakbay nga agsubli ka di Macau. Ay, nakababain sa kaninanang mo, Edmond. Ang mga no, dama ko nanan, ogyanak pa'y laang dito'y. Di kagdanag. Siyak ti makamamang ipalawag ka ni nanang. Basta tinapatag, agkadwata iti medyo napahawt a panawan. Sika ti makaam mo. Naanya ti kunam, iso ti masurot. Pero may aragsak ko idi si mangpot ni girlie manipod Macau manang Emmy. Iso dayjay ti damo a panagkita mi iti personal. Inyam amok adagos kanina nang ni girlie tapno maipanagnak ko anapudno akken kuana. Nagustuhan ni girlie ti lugar mi iso nga inyawis ko ti panagbakasyon na bayat nga dapay laeng dito'y Pilipinas. Imanugot nga rod ni girlie ngam ni nanang ti medyo agdwa-dwa manang Emmy. Anyati ko naman akaw. Agnaod dito'y ni girlie kabayatan nga dapay laeng dito'y Pilipinas. Wan nanang, tapno makaaliwak sa imot basit. Kabayatan nga dapay lang dito'y. Tanog sublinto ni Macau,
Puro trabahon tumanan tininto na rin na. Ang anak ko, arig na nag-live-in kayon ano kasta. Anya laangan nga iti ibaga dagiti naganak na. Di kay kadagdanag nanang. Daitan tumot la ti turong na. Ay ayatek ni girly nanang. Kat isuti kayad ko ang makadwa tong palbiag ko. Amok day ta anak ko. Ngam kasla na alas akitaan nga agdandan na kayon adi kay pa'y nagkalaysa. Dumteng to dayta nanang. Agsubli pa'y kami ni girly di Macau. Agkasar kami to, inton agforgoodan dito ni girly. Ay, nalangarot. Nataangan kamutan anak ko. Amumot siguro ti ar-aramidem. Ngam, no anyaman bilang ti mapasamak. Di mo kunaan, adi ka pinalagipan. Agyaman ak nanang, ta pinatgan niyo ti kayat ko. Awan anyaman na anak ko. Nalaos ti ragsak ko, tadakan iti danak girly. Talagang awanan ti makaagaw pa'y kan kakanyak. Si Kamat, ay ayatan ka. Asino kumamat nga iti mangagaw kanyak manipod kan ka. Ita, kasarlangan ti kurang katata girly. Agornungak, tapno iti pa nagsublim dito Pilipinas. Agkalay sa tanton. Edmond, Kaya't ka kuman nga ikalay sa, ngam, kunamot niya agsubli ka pa iya Macau. Kan may sa, saan pa nga umdas tornong ko. Jakmot kaya't adananang pailang ti mariribukan, may panggap iti gastos iti panagkasar ko. siyempre mo't nakababain pa ket din kadakwada. Basta taramidon day ta. Sulitan ta dagiti kanito pa ano batbati. Sakbay a pumanaw ka manen, girly. Nanang, agbakadaak. Mapan kami di lugar da girly. Mailiw ka nun kadagiti kabagyan na. Kasano asaan a mailiw kat nagyan matan dito balay. Adado pa iti panagnaed nandito ngam iti balay da. Nanang, Nay, kita maanak ko. Ang mga nupilitan da kan amang ikalay sa kankwana, takasla naglibin kayo mutan. saan mat siguro nanang? Amudamot nagsublipay ni girly di Macau. Sigurado ang anak ko. Kan sigurado ka din ka ni girly. Ang mga agbabawi kanto iti udi na. Sigurado akong ka ni girly nanang. Talaga nga isunti kayat ko nga ikalay sa. Ken kayat ko matamam mo pa'y dagiti daddo makakabagyan ni girly. Kaano nga iti ipapanyo anak ko? Indon ka ni kadwang aldaw nanang. Masapol nga ilipas ko pa'y amin anas ka na matrabaho di talon. Sakbay panawak. Adakan ka da ita anak ko. Aganad ka iti papanam. Edmond, ada problema ta. Ha? Ni, anya ti problema girly? Diya ko nagbinulan. Ah. Masigurado ka masikuga kon. No kasta, may saakton niya ama? Ngam kasanon di pa nagsublik iji Macau. Di tan tumot nga minagananad. Basol ko da ito'y. Amok mo't nagsubliak pa iji abroad. No apay nga imanugot ka nakidanakan ka. Nagayatan ta do tinapasamak girly. Di kagdalag. Takdarak tinapasamak. Ikalay sakan. Ngam ko namot nga awan pa'y urnong mo saan ka di. Basta umanugot ka laki di iti simple lang nga mapasamak akalay sa. Kabagalak mo't siguro. Oh, apay. Ada ka di pa'y parikot?
Basta tulungan na ka makisarita ka ni tatang mo, ano mabalin. Simple kumalaang ti maangay akal laysa. Edmond, adanas ka na maamuam. Oh, anya dayta, girlie. Ada anak ko iti kinabalasang, Edmond. Anya? Pakawanan nak, no jak impod no day takan ka. Mabutangak namin nga mga no isinanak no maamuam ti kinapod no. Pakawanan nak. Idi inayat ka, girlie. Inayat ko amin na may papanggan ka. Isong awan ti mga pagdanagam. Maaklon ko ti anak mo. Ha? Agpaiso? Agyaman nak, Edmond. Agyaman nak, unay. Nagsikog nga rod ni girlie manang Emmy. Ididamo, di na maaklon ti amin. Gaputa panggap na paykat nga rod ti agsubli ije Macau. Kan agkad-kad pay kumanga agkalaysa kami, gaputa di na impud no kanyak nga addagayam anak na iti kinabalasang. Pagarupan na ngamin ajak maaklon ti amin. Ngam gapo iti nalaos a panagayat ko kankwana, naaklon ko ti amin, manang Emmy. Iso nga imanugot matlaeng iti injayak kankwana. Tilaeng parikot manang, jak na sa ganaan ti amin. Iso nga impakpakaasit ka ni girlie at tulungan nak a makisarita iti amana, ano mabalin, simple kumalaeng ti maangay akalaysa. Imanugot mat ni girlie iti saritaan mi manang sakbay anagawid iti lugar da. Kinasaritak mo't nga ruden ni nanang ko. Nanang, ada ko maibagak kada kayo. Anya day jay anak ko. Masikogan ni girlie. Anya, nay, kunak man nagsubli pa ija abroad. Kasano nga rodan? Ada ditan nanang. Alangan mo't ajak takdaran tinapasamak. Iso apanggap ng dagkalay sa ni girlie. Ay, daytan, jay bagbagakan ka anak ko. Di kay tumot nga min nagtantanang. Anya nga ita, agapura kayon nga agkalaysa. Sapay awan pa'y umdas nga urnong mo anak ko. Alangan mo't nga iyo tangam di pagkasarmaw. Makaamo ditan nanang. Kenuan gayam. Ada pa'y may sa abana ganas ka na maamuan nyo. Anya dayta. Ada anak ni girlie iti kinabalasang. Anya. Nga maklon ko ti amin nanang. Kaputay ayat ag unay ni girlie. Ay anya kamutan anak ko. Di kalakat nakasapol mo tan itinasaysayaat. Segunda mano mo't gayam day dya babae. Nanang, di kay kumamot agsaoy ti kasta. Isuntot agbalin niya ina dagiti apo ko yo. Sigurado ka kadi iti dayta anak ko. Saan kanto nga taga agbabawi iti udin ah. Saan nanang? Amo ka sa anak ka nagkamalian ng pili ni girlie. Ure pe adda anak na iti kinabalasang. Amo ka agbalin to apagwadan nga ina ni girlie. Masiguradok dayta, nanang. Nanang, hintay ko madumano nun kada girlie. Ay kat no iso day tati pangadang mo anak ko.
Adda aklat ta nakasuportakan ka. Agyaman ak nanang. Oh, kasanungay. Napagsaritaan nyo ka din ka ni Garli, simple lang ti maangay akalay sa. Wan nanang, napagnumuan min da ita. Tinapatag ita kat makapagkalay sa kamin. Sakbaya madlaw ti tiyan na. Ay, nasaya at nga rod no kasta. Amangan tukit di mo't noon niya ti dawatan ni tatang na. Katawan mo't mabalin tayo, anak ko. Wan gayam nanang. Imawag ita ni Girlie. Imbaga na ka nun, da kayo ka nun ti kaya't ang makasarita ta amana. Ay, sige akarod, anak ko. Mapantayo iti lugar da girl tapno mapagsasaritaan ng ti kasaryo. Tapno makapagsimpa kayo mutan. Wan nanang. Kat namnamaag maawatan na tayo ta amana. Sapay la ko mga rod takasta, anak ko. Imay kami kabsat, tapno mapagsasaritaan tayo ti may papan iti kasar, dagito'y anak tayo. Ay, katrumbang lang tanay. Sinikugan mo ta anak mo, ta anak ka. Tata? Kunak no makasubli pa ito anak ko, ja Brown. Ngam saanan. Ta kasanaw, kat masikog mo gaya man. Tatang, Bayanda kami kinikabsat nga agtong tao. Dumgag kayo lang. napagnumwan ka no dagiti ubing, ano mabalin. Simple laang akalay sa timaangay. Takasano ka, biglaan mo't na iti apagteng kabsat. Saan pa'y mo't anak kasagana dagiti ubing. Ti napatag kat makapagkalay sa adakuman, sakmay amadlaw ti tiyan ni Garle. Naglayang dan ka, ita nakapagdesisyon damot gaya man. Tatang, Sana mabalin na simple lang di kalaysada. Ano nagiti kakabagyan mi adumaray? Kayat ko, adagiti katrabahuak di ta barangay ti mga anak kadakwada di kasar. Gayam ko ni Apo Mayor. Masapul amay samot ang mga anak kadakwada di kasar. Iso asaan na rumbang nga asi-asi ti sagana mapasama. Diyak kayat amatukul ti aklaw. Kakaiso na nga itakla nga agpakasar. Masapul adong maray amin nakakabagyan may ikon gagayam ko dito barangay. Tata, saan mi pa yung kami nakabailan ting grande akasar? Isa ang makisarsarita kami, ano mabalin, simple kumapailaang. Napanunot mo ko madita, sakbayasin ni ko gamta anak ka. Tatang, pangaasiyo ko maawatan niyo kumamot ti kayat may mapasamak. Di nasayaan, agsubli kayong tulangan dito nakasagana kayo. Awan mo't lati pagmamaayan dito atong tungan. Agsubli kayo tulangan. Anya ngay anak ko, naglastog mo't gayam ti agbalin akatugangam. Nanang, Di katagyaman, tadamang itakder iti anak na. Kita na kumamot ati kasasaad ti anak na. Masikugan, kansaan la aday ta. Adapay anak na nga agbalin asyuman mo. Bilang pampanunot mo tunday di alaklakayan. No kayat na ti grande akalay sa, di iso ti agastos. Pilitan nakit di aparwaranan ti awan. Oo, Rayman, awan maangay akalay sa. baybayan nyo nanang takasaritak ni Girlie. Amo ka din namat laayunan ti pagayatan ti amana. Ay, di sabot nga min agpalastog ti kayat na nga aramidan. Di mo bayan, abumsog ti tiyan ti anak na, nga awan mangikasarken kwa na. Ay, suron kon. Mala, baybayan nyo nanang. Da kamin kin ni Girlie ti mang sulbar iti daytoy. Total, da kami mat ti masiknan. Malpas tumot lang dahi ti aparikot nanang. Di kay agdanag.
Kasano nga taday to yun? Jakmot kaya ti agutang para lang iti Kalaisa ta Edmond. Oray siyakmat Alangan mat amang rugita puro utang ti sikiganta. Tapno matungpal lang ti pagayatan ni tatang mo. Pasensya kayon Edmond. Sa bali ngamin at talaga ti ugali ni tatang ko. Saan na makaaw-awat. Nakababain pa yan kada kayo. Agbabawi ka din, Edmond. Saan to Apollos girlie? Amo ti Diyos. No kasano ti panagayat ko kun ka. No kasta nga Rod. Adda na panunot ko apamuspusan. Katsapay la kuma. Tamaawatan tumutlaang ni tatang ti amin. Intundumtang ti aldaw. Diyak ngamin kaya taday ti pangrugyan ti riri ti pamilya tayo. Total, data ti masaknan. Iso adatan ti agdesisyon. Sana bali, naipakada tamutan kadakwada no anya ti kayat ta mapasamak. No anya ta mo manasayat girlie. Addaak lang dito ang nakasuporta kan ka. Saan ka abaybayan? Takas iti na ko namon. Data ti masiknan iti daytoy. Iso arumbang nga rod adatamot lang ti masurot. Tadatakot nga rod ti masiknan. Nagdesisyon nga rod ni girlie nga agkasar kami laangan iti huwes manang Emmy kat immanamo ngakmet. Amo ngamin ni girlie asaanan amabaliwan ti panggedeng ti amana. Gapo nga rod ta nahustuan kami iti edad, nakapagkalaysa kami iti huwes, ngam saan adimaray ti amana manang. Iso apermi aladingit ni girlie iti daydi akanito. Naglabas nga rod ti bulan, nagpasngayan ni girlie. Ninanang tinangisingasing nga ipakita mi iti ama ni girlie ti apu ko na, bareng lumok ng ti puso na, kat mapakawan na kami iti inaramid mi. Kasta unay ti panakakla at mi manang, idi ba adagos ti ama ni girlie ti anak mi, apaman anakita na daytoy. Daytan ti mangipasimudaag, anapakawan na kamin. Siguro, dumtang to ti aldaw nga agkalaysa kamin tumatlaang iti simbaan, tapno mapatgan mat ti pagayatan ti ama na akalaysa, nga masapol nga agurnong kami pay. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Edmond. Pagayam nga Edmond, mamatiak nga ado ti makarelate iti insaraysay mo apakasaritaam. No apay mat ngamin nga adda dagiti kakasta akita ti naganak. No siyak laamay sa Edmond, umdasan ti panagkalaysayo iti huwes. Tatimat na pateg ket ti mabendisyonan ti panagdennayo kas agasawa. Daytoy nga ibagak ket kapaliiwak laeng pagayam ko. Kastamutan kada kayo adumdumngeg. No daduma, nabigbig kat pa'y ti panagdan na dagiti saan ang nagkalaysa, ngam dagiti nagkasar. Ngam kas nga rudan iti nakunak, kapat ganlat ta no mabendisyonan ti panagdan na dagiti agin innayat, sakbay nga agnaedda iti maymay sa abubong. Gaputa dayta ti paglintegan ti apo anamarswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya.